Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Kamil ya, mulai nomor hadis 193. Hadis nomor 193 dari 2322. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Kamil Fudail bin Husain al-Jahdari wa Muhammad bin Ubaid al-Hubari wa lafzu li Abi Kamil. Qala haddatsana Abu Awana an Qatadah an Anas bin Malik. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yasma'u wa an-nasa yaumal qiyamati fayahtamuna lidzalik. Wa qala Ibnu Ubaid fayulhamuna lidzalik. Fayaquluna lawis tasfa'na ala rabbina hatta yurihana min makanina hadza. Mun kembali. Yasma'u ngumpulna sapa Allah apa? Yasma'u ngumpulna sapa Allah annasa ing manusa. Yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Fayah tamuna mongko dadi padha susah sapa anas. Fayah tamuna mongko dadi susah sapa anas iki krana mongkon-mongkon jambu. Iku dikumpulna ni susah. Pakalan dawuh sapa Ibnu Ubaid, fayulhamuna lidzalik. Mongko den paringi ilham, den paringi ide sapa anas lidzalika krana mongkon-mongkon jambu. Supane ide golek syafaat, ilham golek syafaat. Fayaqulu namung padha ngucap sapa anas. Lawis tasfa'na ala rabbina. Lawis tasfa'na. Mbok yo njaluk syafaat kita. Ala rabbina ing atase pangeran kita. Hatta yurihana sehingga maringi enak sapa Allah utawa ngringanno sapa Allah nak ing kita. Mimakanina saking tempat kita hadza ya istilah makan. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, fayatuna Adam. Mongko padha nekani sapa anas Adam ing Adam. Fayaqulu namu padha ngucap sapa anas. Anta Adamu Abdul Khalqi. Antau te panjenengan ku Adam Nabi Adam, Abdul Khalqi kang dadi bapake makhluk kabeh. Khalaqa Allahu biyadihi. Khalaqa nyiptakno ka ing si panjenengan sapa Allah. Biyadihi kelawan astane utawa kekuasaane Allah, lan astane Allah. Wa nafaqalan niyab sapa Allah fika ing dalem sira, fika ing dalem panjenengan mirruhi saking ruhe Allah. Wa amarolan ngutus sapa Allah al malaikat ing malaikat. Pasal jadi mongko sujud sapa malaikat maka maring panjenengan. Isfa' lana inda rabbika hatta yurihana min makanina hadza. Isfa' kula aturi nyafaati panjenengan ana maring kita inda rabbika ana ing kersane pangeran panjenengan. Hatta yurihana sing maringi enak atau maringi istirahat sapa Rabbu na ing kita min makanina saking panggonan kita hadza ikhlas makan. Fayaqulu mongko dawuh to jawab sapa Nabi Adam, "Lastu gunaku." Lastu ora ana sapa ingsun gunakum, iku ning posisi nyafaati, iku gunakum iku ning posisi sing iso nyafaati. Fayaqulu mongko eling sapa Adam khoti'atahu ing salai Adam. Allah tirupane khoti'ah asoba kang mekenani sapa Adam. Faisahi mongko isen sapa Adam robahu ing pangerane Adam min hasange khoti'ah. Walakin itu tetapi ini soal sira kabeh bukan ing Nabi Nuh. Awalu rasulin ba'atsahu wa awal rasul. Tegese utawi Nuh kawitane rasul. Data ingkang utus ing sapa Allah. Wala dawuh sapa Nabi fa'atu naluhan mongko padha sapa ngake luka Nabi Nuh. Fa'aqulu mongko jawab sapa Nabi Nuh lastu gunakum. Lastu ora ana sapa ingsun gunakum iku ana ing posisi nyafaati. Fayat guru mongko eling sapa Nuh khoti'ah taru ing saleh Nuh. Allah tirupane khoti'ah soba kang nglakoni sapa Nuh. Fayat takhi mongko isen mongko malu sapa Nabi Nuh rebo ing pangerane Nuh min sange ikilah khoti'ah. Walakin itu tetapine soano sira kabeh Ibrahim ing Nabi Ibrahim Allah dirupane Nabi. Kita kota ingkang ngalabu ing Nabi sapa Allah khalilan ing dadi khalil dadi kekasih. Fa namung padha nekani sapa khalqu Ibrahim Ibrahim. Fa yaqulu mongko padha ngucap sapa mongko jawab nggih sapa Ibrahim lastu gunaku.
Lastu ora ana sapa ingsun gunaku mono ing posisi syafaat. Wa tulan eling sapa Ibrahim khotiatahu ing salah Ibrahim Allah dirupane khotiah asoba kang nglakoni utawa kang mekenani sapa Ibrahim saya tapi mongko isen sapa Ibrahim robbahu ing pangeran Ibrahim minha saking khotiah ini kula terangaken ya niki masalah napa syafaat maka ya kan hadis Muslim ya termasuk kalau bilang balik ya, hukum Islam nggih berkisar tentang setunggal niku Quran. Nomor kali niku Bukhari kalian apa Muslim itu sing ijma ulama nggih. Masih cara Wahabi, cara semua firqah Islam itu makai Bukhari Muslim. Menyangkut syafaat itu Imam Muslim mengebabkan ya tenggene kitab Muslim di babno teng baru adna ahli jannati manzilatan apa fiha. Jadi masalah syafaat itu dikategorikan penghuni surga sing paling dek. Jadi anggere ana wong kok butuh syafaat niku mesti di atas warga paling apa? Dek. Sing jelas syafaat itu ngeten nggih iki sampeyan ngerti asal usul syafaat. Syafaat itu satu nisbat. Ya, selama ini kan sing terkenal syafaat itu nggih. Ya kaya rutinitas MC ngene. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kita tenggo-tenggo syafaatipun teng akhir napa? Teng dina napa? Penyebut Kanjeng Nabi Muhammad itu sing ditenggo-tenggo napa? Lalu kalau setuju sebagian kiai pendapat itu ora setuju syafaat, ngel-ngelo Kanjeng Nabi. Kowe nek butuh syafaat itu artine seneng ngel-ngelo napa? Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi kepanasan ning ora-ora masyarakat mlebu swarga mergo ngurusi gendho. Di wong butuh syafaat artine bisa ngel-ngelo sinten. Jadi kurang ajar, paham? Dan dari awal wong butuh syafaat nang kategori wong kurang ajar. Sehingga mlebu swarga butuh napa? Atau berjuang sampai ngel-ngelo sinten. Kene. Ora-ora masyarakat ku ana. Nabi ngodat nak tegram tunggu swarga mergo ngenteni napa? Gendho-gendho iki. Kalau ceritanya, sebetulnya masalah syafaat itu tidak banyak riwayatnya. Ini lengi-lengi. Kalau tanggung jawab dengan arti pengiran. Masalah syafaat itu tidak banyak riwayat. Memang sahih tapi tidak banyak riwayat. Yang paling banyak riwayatnya tentu masalah surga, ingin masuk surga, amanah wa aminah sholihan. Itu yang diulang-ulang Quran. Ya sudah berkali-kali hadis juga gitu. Standarnya amanah wa aminah sholihan. Tapi kemudian karena manusia punya banyak kepentingan, maksudnya itu hidup poya-poya mati masuk napa surga. Hadis syafaat itu begitu populer. Mubalek, MC, Kiai, wae seneng ini kita ana syafaat. Kekarepe oleh nakal sithik-sithik, tapi tetep warga disyafaati Rasulullah. Ini termasuk pelencengan, ini termasuk pelecehan. Itu tidak benar gitu. Sesuatu yang tidak banyak riwayatnya. Kemudian menjadi agul-agulan karena interest pribadi, karena kepentingan apa? Pribadi. Jadi Imam Muslim sendiri itu syafaat tidak punya bab. Tidak punya bab. Dia bagian subbab. Cara buku mata apa? Sub. Bagian dari apa? Bab. Tapi tidak punya bab sendiri. Cara kitab fikih bukan masuk faslun. Tapi farqun apa? Orang faslun itu apa? Kenapa begitu ya? Karena ya itu tadi ya. Untuk masuk surga itu ada kategorisasi, ada kelas-kelasan. Misalnya yang masuk surga biwiri hisab. Misalnya sabuna alfan biwiri hisab. Terus ada yang karena punya amal tertentu, misalnya jihad, bahkan tanpa hisab. Karena amal tertentu, bebas audit. Itu kayak Nabi ngendikan ada yang sulusiyat turun al-jannata biwiri hisab. Ini yang standar ya. Kemudian makanya niki tenggene kitab Muslim. Babnya itu masuk kategori babu adna ahli jannati manzilatan fiha. Jadi syafaat itu dimasukkan ikut bab calon penghuni surga yang paling rendah. Adna itu ndek. Apal tadile adna paling ndek. Jadi ndek itu napa? Adna. Jadi nak kowe dadi kiai kok bangga untuk syafaat itu dari awal iku kelas adna. Paham ya? Kelas napa? Ndak, isek nopo asma apal tafsir banget nopo? Ndak. Paham ya? Jadi riwayat tentang syafaat itu tidak banyak. Apalagi Nabi sering ngendikan,
Ya Fatimah la ugni anti minallahi shay'an. Aku lah ora iso nulung kowe. Itu diulang-ulang Nabi sering ngendikan la ugni anti minallahi apa? Bahkan di Quran itu semua kata syafaat itu diistisnai bi masyiatillah. Wa kam mim malakin fis samawati la tughni syafa'atun shay'an illa min ba'di ayyadana Allahu liman yasha'u wa pirang-pirang malaikat ning langit itu ora berkutik, ora iso ngajono proposal syafaat. Kecuali diberi izin Allah. Ning ayat kursi ngoten wala yasfauna illa bisni. Semua kata syafaat di Quran itu diistisnai langsung pakai illa bisni. Wa kam mim malakin fis samawati la tughni syafa'atun shay'an illa min ba'di ayyadana Allahu liman yasha'u. Tapi kemudian karena manusia itu ingin nakal dan di swarga, terus satu syafaat itu kita populer, jadi rutinitas MC se-Indonesia, era janjian sih, sholawat salam buat Nabi Nabi Muhammad, engkang kita tengok-tengok nabo. Ini rawani mendingan Kaji Nabi Muhammad engkang kita nut jihadipun, rawani. Akhirnya Kaji Nabi Muhammad engkang kita nut jihad di amwalihi wa amfusihi. Nabi sing liwat. Sing demi pangeran berjuang ngentekno donya ngentekno roh kok ora wani itu. Ora sifati dadi ana nabi sing istiqomah jamaah subuhan. Misale nek dene medhit kategori pikir nyifati nabi sing istiqomah jamaah napa? Subuh. Ora wani sing jamaah subuh ora kuat. Akhirnya nyifati nabi sing khadun nafsi, sing nyafati. Ora kira-kira. Nyifati nabi kok sing untung napa? Jadi kayak cara kowe sowan bahatan mangli ta sowan Muhammad Pasuruan sing ngekeki dhuwit kula. Dadi lho piye? Wong nyifati wali kok sing terkait awake. Mbah Hamid ingkang nyukani arta kula. Jadi ora sifat tentang Mbah Hamid, tapi tentang Hadun nafsi. Padahal sifat apa? Sifatnya Rasulullah yang sering diulang-ulang di Quran tentu keberadaannya yujahidu fisabilillah. Sampai yujahidu apa? Fisabilillah. Yatlu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzak. Sifat Nabi Muhammad yang diulang-ulang di Quran kan itu. Rabbana wa qasihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yu'allimuhumul kitab wa hikmata. Sifat Nabi yang diulang-ulang di Quran itu. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi malikil qudusil azizil hakim walladzi ba'atha fil ummiyina rasulam minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Yang diulang-ulang pasti seorang rasul yang mengajarkan Quran, yang membacakan ayat-ayat Allah. Mulane kula wis entek GR ning ngarepe pangeran. Kula nu jarang baca selawat, tapi nak mulang terus, kula temu-temu. Karena ciri utama Rasul itu yaitu alaihim ayatika. Ada alaihim lho, eling-eling wonten apa? Him itu domirnya jamaah. Ciri utama Rasul itu selalu membacakan ayat-ayatnya Allah pada mereka alaihim. Kalau ulama itu warasatul anbiya, berarti ciri utamanya selalu membacakan ayat-ayatnya Allah kepada mereka. Kayak ngajar. Itu sifatun kasifatun ya, seorang ilmu balaghah disebut apa? Sifatun kasifatun atau sifatun lazimatun. Sifat yang selalu ada pada Rasul adalah yaitu alaihim ayatihi, membaca ayat-ayatnya Allah. Yang diulang-ulang di Quran teng juz sekawan, teng surat Jumat, dibalik malih teng surat Baqarah diulang-ulang. Memang ada posisi Nabi, status Nabi sebagai musyafi', tapi itu tidak banyak hadis. Awana awalu syafi'in, anak awalu musyafi'in tidak banyak. Jadi keleng-keleng. Sehingga kalau sama-sama ngelem Rasulullah, kudune dengan sifatun singkat sifatun. Nah, tenggene Quran, misalnya sampean jadi ahli fikih. Jadi ahli fikih halal haram. Nah, sampean niat kita waktu teng Nabi itu lebih efektif. Karena termasuk sifatnya Nabi. Nabi al-ummi alladhi yajidu lahu maktuban indam fitaratina wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith wa yazau anhum israhum wal akhlal allati kanat 'alaihim. Termasuk sifatnya Nabi adalah tegas yang haram-haram yaitu khaba'ith, yang halal kenapa? Halal. Nabi punya sifat wa yazau anhum israhum, punya tradisi menghilangkan beban umat.
Misalnya kalau kamu jadi politikus, jadi orang kaya, jadi apa saja, punya tradisi wa yad'un apa? Israhu. Punya tradisi mengeringankan beban apa? Umat. Wal aghlal allati kanat alaihi. Belenggu-belenggu yang ada pada umat dihilangkan. Jadi ini pancen kalau niat nerangno masalah syafaat, tak niati ben sampean niku ben ora terlalu bayangno syafaat nemen-nemen. Niku khazin nafsi. Sampean seneng tenan ning Nabi, mestine resno agamane Nabi jihad. Nang kula wingi jam 11 itu saya teng sarang, terus kula wingi pas Sabtu akhir bulan, kula Yamenten sing mulang teng Bojonegoro sampai jam 11. Sisuk mulang ngaji malih terus mriki mulang meneh. Mergo kula sederhana. Wae sifatnya Nabi ning Quran sing sifatun lazimatun Rasulullah yasu alaihim rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yasu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Ini surat Jumat ngoten waladzi fa'atana wa fil ummiyina rasulan minhum yasu alaihim ayatihi wa yazaki. Itu yang diulang-ulang. Kemudian memang ada syafaat. Tapi sebetulnya asal usul syafaat itu kitab buek di farqun ya napa? Zaman saya bayang nono, orang-orang masar panas yang ngono. Kanjeng Nabi kentar-kentar yang tengah ngenteni kue-kue rembus swarga. Kira-kira sakit. Kira-kira mentolo, nanti mentolo ya. Sampai swarga mergo ngamal misalnya ke lomo utawa seneng ngamal. Negara hadis ila mata mingkoto amal ila min salatin sedekatin jariyatun ora ono nek hadis ila min salatin safaatin ora ono. Ora modal. Swarga dimamo. Ila mata mingkoto amal pertama no ila bi salatin pertama no. Sedekatin gelem ngamal lomo. Awal ilmu yang tak tahu malah ngarang ora kiai ra ulama. Awalatin salikin ya dolar, bapak bedik misalnya apa? Paling mungkin sudah kau itu paling gampang orang butuh soleh, orang butuh dia anak soleh. Ya malah mau tahu. Jadi sebetulnya masalah syafaat itu jarang disinggung sekali. Lah populer syafaat mergo tiap MC kita sebenarnya Jadi jangan kira populernya syafaat itu terus menjadi hadis ini populer. Nah sebetulnya hadisnya tidak populer. Dipopulerkan, paham ya? Oh ya ayat poligami ning Quran aku sitok tepangki kumato balakum minani ta'mas rasulullah apa? Tapi populer. Sing ayat sing bulan balik iki kadang enggak boh. Lha iki nuju ora ana wong bekadun. Ayat iki sitok kok populer ngono. Ayat iki pirang-pirang rapati populer. Dalam ada itu Assalamualaikum anfusikum serap naik dihitung. Tapi ora populer. Wah, bergombong wedi. Paham deh. Napa? Yo ketok, namun saya hadun nasi. Sak kiai ini kan hadun. Sak kiai ini orang. Akhirnya syafaat populer. Kemudian kita masjid meyakini nak Nabi ini sakit nyata. Dia sakit napa? Nek kula pribadi pancen mboten arep-arep syafaate Nabi. Mboten krana sombong, tak akeh. Paham nggih? Napa? Mungkin apa? Sampeyan mentolo ke monggo, yen kurang ajar. Kula tak. Loh, saya itu dia tidak sendiri loh dalam pendapat itu. Umpama kula pengen disafaati Nabi itu karena kompensasi politik, karena kontrak politik. Kanjeng Nabi piye wae terdiri jinan pun kabundut. Abdul Qadir Bae Sultanul Auliya lah terdiri wis. Piye wae nak tahun 2009 sing ditetir mulang Quran pokoke kuwi. Wong kula sing bisa urip. Paham ya? Jadi kayak kula nggih berhak nuju swarga wong kula piye wae melok-melok rumah agama. Itu tidak apa-apa. Daripada ke arep-arep syafaat nganggo cek kosong. Sodakotin jariyatin rakil mulang rakil. Mau amen. Nyipati Nabi ingkang kita tenggo-tenggo napa? Paham ini? Iku nganggo BG palsu cara menaker. Dosa yo. Nganggo dhuwit fiktif kaya dhuwit napa? Ana ora sampean nang kanjeng Nabi arep kula. Kula maca hadis Nabi ribuan. Saya punya sanad juga ribuan. Saya tahu betul tentang syafaat. Bahkan lafaz syafaat sendiri di Quran itu tidak ada kecuali diistisnai illa liman irtadha wala yashfa'una illa bi'id. Kemudian ada lafaz yang dimaknai syafaat.
Ini ku makom mahmud. Itu rata-rata dimaknai syafaat. Tapi itu sendiri tidak dengan redaksi kata syafaat. Ya? Tidak dengan redaksi kata syafaat. Yang tinggi ayat itu asa ayat patah karofuka makomam. Itu saja tidak ada kata syafaat. Mau dimaknai apa? Bersama tak salah paham. Saat ini kan Nabi. Dia tak niati kalau ngasih ini. Orang cepet-cepet. Cepet-cepet tak niati. Mau ben ganti Nabi rodo nang biswarga nang usut. Ben mati sing salah itu ben kelele. Buat aja salah itu. Mau biswarga niku gampang. Mau buta iman kalian amal soleh. Bukan kita bisa miliar ora dua. Cara biswarga syaratnya 100 miliar. Ya angel. Sing iso mlebu Prabowo bisa triliun. Oh biswarga itu kok. Mau buta amanah apa amilan apa? Soalnya. Buka modal kabeh. Wong ra zina iku gratis, zina malah bayar barang. Nggih, Bos. Wong ra zina iku gratis, paham nggih? Zina ada bayar. Berarti luwih murah swarga timbang rokok bayar. Zina napa? Ora zina ora usah. Murah itu swarga wis ora. Selingkuh bayar, kawur. Ya resiko. Swarga ora butuh selingkuh berarti gak butuh, Mbak. Lan manusa bento, sing bayar dibiayai, neraka. Sing gratis ra gelem padahal swarga. Lan kok anak nyek manusa wa kana lintan doluman jauh lah. Duasan manusa bento banget jauh lu sekot mubala kok bento banget. Bento biasa di bento. Bento. Sama kenangan swarga luwih murah dibanding napa? Paham ya? Kalau zina aku bayar, selingkuh bayar, bayar duit, bayar resiko. Sementara kemal-kemul gak bayar suarga. Orang zina berarti kemal-kemul di kamar tengok-tengok toh. Zina sudah kelayapan barang. Wis bayar nerong. Gampang. Betul semuanya aku gampang. Sing bareng bulat aja nerang toh. Ora wati ngalem nerangno ilmu, ora paham. Wis ora paham. Ya bulat kuwi ora paham, ora bulat. Enggak, manyangkut syafaat ngoten iki. Sampai aja lebon ati. Enggak lebon ati, syafaat itu kan. Kemudian oleh ulama, tapi ini juga enggak ada riwayatnya, hanya klaim. Ini bersama. Karena ulama itu warasatul anbiya, kemudian sebagian ulama meyakini bahwa ulama itu juga bisa nyafaati. Wah, akhirnya mursyid itu joyo, kesawangane iso nyafaati bengi. Tapi kejak maca hadis iki kan lemes. Nak nabi lho ora iso, pemeneh Pak Yai. Lagi hadis sokan. Nabi nabi populer, nabi papan atas, nabi ulul azmi atau nabi apa? Papan atas, orang klasmen itu. Papan apa? Nabi Musa papan atas ulul azmi iki mboten. Tak top ulama derajat nabi ku kuwatek berkilo-kilo bermil-mil. Lan sekeman ngaji wong alim tak cuman rusak ilmu nu jadi ben percaya apa aja ben percaya murtad apa aja ya napa? Dari awalnya kabut dalil, butuh cerita nak mursyid bisa nyafaatin. Dalil-dalilan jadi kita dalil, entah nyerah Nabi Musa apa? Nak dalil kan? Ada terus lemes khawatir ganti apa? Modal. Saya kalau orang kasil butuh warga ya ilah mata beradab ingkotoa amal ilah mintalas. Ini pertama itu modal sodakotin jari. Sodako itu jariah. Jariah artinya ini loh. Nak kue amal 10.000 rawan teh. 1 juta kalau lu ya awet. Paham gitu. Padahal syaratnya sudah kalau itu sodakotin jariah. Sing rawan milih terus potensi milih terus mesti sing akeh. Ini tak dalam. Jadi kasih nabi yo pintu. Nabi dirapi. Jadi kue nak wakaf tanah gue masjid awet. Paham gitu. Berhubung ke masjid jadi lari kok, sempal. Paham? Loh, gitu. Ewa kok madrasah tanah awet. Paham ya?
Kusen-kusene kok salah pemenang foto. Mau saya untuk bangunan di Rombak untuk proposal ganti. Tapi nak akeh sudah kosen apa? Dari tanah. Wakaf tanah 1000 meter persegi. Mbok kiye ini gonta ganti, wis tetep tanah damai. Mau bangunane gonta. Dengan pira goblok, berarti swarga ku larang mewah. Jadi orang muni sudah kotin tok ditambahin apa? Jari ini makna terjemahan itu sing mili, sing mengalir, sing terus. Bisa kok tes terus, merah terus itu kan kekuatannya. Paham ya? Nah, takut kok ilah di bangsa era modal tetap syafaatnya apa? Gusti Kanjeng. Nah, ini pensaman rasa kabar. Jadi syafaat itu ada pada Nabi. Yang menjadi polemik ulama, apa ulama wali itu bisa nyafaati? Sing jelas secara torikul hadis Nabi Nuh nyerah, Nabi Musa gimana? Ya. Nabi Muhammad piyambak dalam banyak hadis sahih, dan ini saya ada buat-buat ya. Nabi Muhammad piyambak dalam banyak hadis sahih. Sebetulnya syafaat itu bersyarat satu perilaku sosial. Ini wonten tiyang matur ya Rasulullah, kula jenengan jenengan syafaati. Jawab Nabi, fa'in ni bisa protes. Sujud, ya, begini katanya. Fa'in ni jika terotis sujud. Fa'in ni mongkon nulungono sironi engsun. Jika terotis sujud, kelawan aki-aki napa? Dia nak kepengen berak syafaatku sujud sing aja, ibadah sing aja. Jadi sebetulnya masalah syafaat itu masalah kriteria. Jika kita pada kriteria tertentu, misalnya kita ahli ibadah, ahli sujud, ahli sedekah. Dengan sendirinya kita ini masuk pada lingkaran yang berat disyafaati. Bukan dengan bayangan kue gento nakal karep penunjuk nopo disen. Jadi dalam hadis sahih itu Nabi jawab nopo fa'in ni dikasrotis sujud. Apa meneh awal ayatnya tentang syafaat. Bersama salah kaprah benar kalah mbek MC, paham nggih? Ora kalah mbek nopo? MC. Pengatur acara nih. Senengane nak muni Nabi Muhammad mesti sing tenggo-tenggo napa? Dari awal tentang syafaat niku rungokno tenan. Dari awal tentang syafaat niku sebagai kontraknya. Niku Nabi kudu sering tahajud. Sering apa? Seringnya tahajud Nabi ini kemudian beliau diberi hak atau diberi maqam Mahmud. Nah ngono syafaat itu sendiri didapatkan Nabi lewat modal itu tahajud. Dan akan kita dapatkan juga lewat modal rupane tahajud. Iku fa'in ini dikasrotis. Wong awal tentang syafaat itu ayatnya seperti wa minal laili fatahajjat bi nafilatal lak. Kowe nak bengi mat kudu tahajud. Nafilatal lak sebagai kewajiban tambahan. Di rata-rata ulama, paham ya misalnya ulama maknane nafilatan wajibatan mafruudatan nafilatan. Di Quran ana lafaz nafilah tapi maknane mafruudah. Zaman delok tafsir tengah itu nafilatan nafilatan faridatan mazidatan lah. Mas kowe nak bengi wajib tahajud. Jadi nafilah mriku artinya wajib. Satu kewajiban di luar kewajiban yang sudah ada. Rupanya di luar kewajiban salat 5. Nak kowe wis tahajud istiqomah lagi duwe hak asa ayyab ata karobuka makomam lagi kowe berhak di makomam mahmud. Jadi Nabi sendiri mendapatkan itu ora gratisan. Lewat kewajiban apa? Saman delok teng tafsir nafilatal lak faridatan mazidatan. Jadi boten sunat dengan arti tatawu boten tapi napa? Faridatan mazidatan apa? Ada rata-rata ulama di luar sholat 5 waktu rata-rata nambah ini witir sama tahajud. Sampai Ahmad bin Hanbal jambak masih pernah sholat nawawi witir. Paham ya? Karena itu tadi. Nah, kalau kita ingin mendapat syafaat, ada seorang sahabat yang mohon Nabi, nyatanya Nabi menjawab, fa'inni bikasrotis sujud. Fa'inni mongko nulungo sironi ing ingsun. Bikasrotis sujud kelawan ngekang-ngekang napa? Jadi orang yang kena pidato ingkang kita tenggo-tenggo napa? Syafaat. Paham ya? Kon ngekang-ngekang napa? Nah, dengan sujud ini penting. Yes.
Karena sujud ini satu kategorisasi. Jadi kemarin manusia itu diklasifikasi, dikategorisasi. Ini kelompok solihin, ini kelompok zolimin. Dari kelompok solihin sendiri ada kelompok sajidin, ada kelompok rapatisan. Nah, dengan kue sering sujud, itu dengan sendirinya podo ke kelompok Nabi. Ya ini ku Nabi sering disitopi wakum minat sajidin. Bentuk sampai asal usul ya. Dan Quran Nabi sering kena kitab wakum minat sajidin. Lan ono sira Muhammad iku minat sajidin. Termasuk golongane wong sing tukang sujud. Mulane kata ulama sing kados Ibnu Umar, ulama-ulama sing ngokong kados Ibnu Umar itu mboten nate donga juar. Karena dia itu punya keyakinan, kriteria versi Tuhan itu kalau kita lakukan dengan sendirinya kita masuk. Misalnya ngeten nih, kados kula sebagai ulama nggih jarang donga. Ya donga tak kadarnya. Karena apa? Kalau kamu sudah masuk kategori sajidin, maka kamu sak golongan dengan Nabi. Tentu Nabi dengan posisi sebagai imam, sebagai pemimpin besar di kelompok ini. Tapi kamu dengan sering sujud masuk kelompok itu. Kalau bisa masuk kelompok itu, maka ya tak kelompok dengan Nabi. Ketika manatu kullu unasin imam pentamban. Ini ilmu original, ini tidak buatan saya, tapi ini original. Paham ya? Begini saya asli, maksudnya ini ilmu asli, buatan terkontaminasi kepentingan mursyid, kepentingan ulama, kepentingan MC, tapi ini original dia. Artinya ada dalil Quran hadis. Jadi cara kerja malaikat nanti itu begitu. Kita masuk satu kategori, satu kelompok, satu nomor golongan. Nah, masuk golongan itu kita akan dipanggil atas nama golongan itu. Nah, di golongan itu ternyata imamnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Berarti kita masuk di situ. Ya mana tuh kula unasim imam. Nah, sementara kita kategori minat sajidin, ya masuk di situ. Ketika Nabi dipanggil ya imam sajidin, dan kita kategorinya apa? Sajidin. Maka kita akan masuk di situ. Ya mana ukula unasim. Ya sama. Nabi itu atas nama kelompok adalah kelompok sebagai imam. Imam sing yasu alaihim ayat 3. Wa yu'allimu kita berapa? Berarti kalau siapa saja yang sering bacakan ayat-ayat Quran, ayat-ayat Allah, masuk kategori itu. Jadi nanti dia juga dipanggil lewat itu ya mana tuh kula unasib nama. Ini hadis sahih. Makanya kalau Ibnu Umar itu jarang berdoa, dia bilang sing penting kowe iku saleh. Nak kowe saleh, wong sak donya ndongakno kowe. Mergo tiap wong salat muni assalamu alayna wa ala ibadillahis. Ora sama maksa kiai kon ndongakno kowe. Kok order gula 5 kilo mek salam template 100.000. Dungakno yai. Musala ora iso. Paham ya? Ini penting kula aturaken. Jadi semuanya itu dimulai dari masuk kelompok dulu. Ini ilmu original, dimulai dari masuk kelompok dulu. Kalau sudah masuk kelompok itu, kita akan dipanggil atas nama kelompok itu. Mergo wis dadi sunnahe pangeran, mlebokno swarga itu gak lewat individu. Tapi napa wasi qalladina taqarrabu ilal jannati napa zumara wasi qalladina kafaru ilal jannati napa zumara. Jadi sama-sama lewat jumroh, lewat satu napa kelompok. Ini makanya ini pentingnya sebuah kelompok. Kemudian karena Quran dan hadis demikian, ulama punya tradisi bikin kelompok. Sehingga di fikih ada kelompok Syafi'iyah, Malikiyah, Hanabilah. Di Thariqah ada kelompok Naqsabandiyah, Qadariyah, Satoriyah sampai Tijaniyah sesuai kontroversi yang ada di mereka itu dunia Sanusi Ampuh, pokoknya walhasil ya. Terus di kita juga ada kelompok, paham ya? Aneh malah kemana Islam liberal, Islam macam-macam, Islam kultural, Islam salaf, Islam rasa alam, salafi beka. Kelompok salafi pada kecil, gara-gara anak Al-Fahad ditulisin apa? As-Salafi. Tapi orang salafi musuhnya pondok salafi. Akhir pondok tulis Al-Hadid. Tapi GG pondok musuhan kelompok napa? Salafi. Saya salafi sing ditobas. Nah, apa? Ya itu punya salafi. Sampai sampai silsilah. Silsilah menyangkut napa? Jadi saat sendiri Nabi Muhammad itu mendapatkan itu lewat keharusan tahajud. Ya wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Fariidatan mazidatan lak. Satu keperluan yang harus kamu lakukan.
iku lagi asa ayat asa karo bukan apa makomam. Tapi yang jelas lewat ngaji hadis Sahih sampean tahu Nabi Nuh mawon angkat tangan. Nabi Ibrahim apa? Jadi nanti kalaupun kita masuk kategori itu bukan karena kita sudah masuk secara kriteria ke situ. Ini itu wong sing njuk syafaat tengah di Nabi dijawab fa'in ni dikasroti sujud. Eleng-eleng nggih silsilah niki. Fa'in ni dikasroti sujud. Nak ngono kowe kudu sering sujud. Nak wis kowe sering sujud ditulis minas sajidin. Lah Nabi ku kelompok sajidin, mergo Nabi dikitopi Allah wa kum minas sajidin. Lah nak kowe kelompok ambek Kanjeng Nabi mlebu ayat ya manadu kullu unasin bi nabi. Ning ora-ora maktar wong dipanggil lewat pemimpin. Lah pemimpin sajidin tentu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbon mlebu. Karena dari awal sampai ra kelompok sajidin mlebune tangan. Masih cerita betah sidik karo tangi akeh kasus akeh. Berbetah ora krana pangeran, ora krana nyifati napa? Nyifati probleme dhewe. Iku sing suwe ra sujute, probleme. Wong kula terus mau jelas tapi nabi wong menyerahkan terus ini wala kini tu Musa. Tetapi ne soano sira Musa ing Musa sallallahu alaihi wasallam. Alladzi rupane Musa kallama wa kang ngendikani ing Musa sapa Allah apa. Wa a'tahu lan paring sapa Allah ing Musa asara ta ing Taurat. Kala dawuh sapa nabi, kaya tunamo padha sowan sapa anak Musa ing Musa alaihi salam. Saya kulo mongko dawuh sapa Musa lastu gunaku. Lastu ora ana sapa ingsun gunaku iku ana ing posisi sanyapati. Hasil Nabi papan atas terus ra iso kabeh. Mulai Ibrahim Nuh sampai sinten? Musa. Wa turulan eling sapa Nabi Musa khoti'ah tau ing salah Musa ala firmane khoti'ah sapa kang nglakoni sapa Musa. Kita masuk di atas wong barang iki. Pas taksi wong. Nabi nganggep teman terus nganti mati mate ana wong Nabi Musa. Pas taksi mongko isen sapa Musa robo ing pengenane Musa min hadangi khoti'ah. Walakin itu tetap ini suwana sira kabeh Isa ruh Allah wa kalimata. Kayak tu nama kepada suwan sepenas Isa ruh Allah wa kalimata nama gelar kira mana ni kaya wong Kristen Roh Kudus. Paling cara wong Islam tak maca ayat-ayat ruh Allah. Makanya dari pendeta-pendeta sekarang kalau di Kanada di McGill itu jadi nyanyian Islam. Umat Islam itu diam-diam ngakui kalau Isa itu Roh Kudus. Mergo istilah Quran anggaran Isa kenapa ruh Allah. Paham? Anak kiai modern saiki maknane ruh Allah ora iso. Mengko mirip roh. Mirip apa? Kudus. Jadi rasa di mana? Ada cara bahasa Arab itu bahasa tasrif. Itu patut tasrif. Satu gelar kehormatan. Tapi rasa di mana? Dia satu gelar napa? Kehormatan. Ora kok artine Isa itu bagian dari rohnya Tuhan mboten, tapi napa idhofatut tasrif. Di dalam bahasa Arab itu begitu itu biasa. Ya napa? Ya. Gitu kayak bahasa Kristen kan misalnya kalau mati itu kembali ke bapak. Podong Islam jadi mati sekarang balik ning Allah Subhanahu wa taala. Apa balik terus ning pangkuane pengiran. Wong Islam nak darani wong mati innalillah wa inna ilaihi. Mulane nganti ana aliran wahdatul wujud itu mergo wong elemene ke Allah sampeyan mate ya bali ning Allah dari innalillah wa inna ilaihi napa? Ya mergo dalile wa inna ilaihi napa? Mulane wahdatul wujud mirip wong Kristen malah. Mergo wong Kristen ya meyakini kembali ke Tuhan apa? Mati dengan tenang. Lah kecil-kecil di rumah mati itu malah lu. Kena malah senyap. Agar mati dengan mergo nek kecil-kecil di orang mati itu. Kayak orang bener kabeh. Tak hati mesti dengan apa? Kurang kecil-kecil durung napa? Durung mati. Ngono kok mboten terus. Pak aku mau kematur sapa italah gunaku. Lalu ana sapa ingsun gunaku iku ana ora ning posisi soalnya pati. Walakin itu nih sampean ngerti kelebihan Kanjeng Nabi Muhammad. Tetapi ini soal sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdan itu jadi abad. Wah niki lagi mumpung sampean ngaji wong alim eling tenan. Iku lagi pati lu malah teng mriki niku. Wau Nabi Nuh kan digelari awalur rasulin ba'atha Allah.
Nabi Musa disifati kalimu wa. Nabi Isa disifati ruh. Lho Nabi Muhammad paling hebat malah disifati abdan. Ora kok bener, mulane kowe kudu percaya teoriku. Jadi gelar tertinggi cara Allah malah napa? Abdan. Wah, nek pengiran. Yo abdan. Mau Nabi Nuh gelare keren. Nabi Isa gitu keren. Nabi Musa napa? Keren. Pas Nabi Muhammad malah mau terima napa? Abdan. Wah, terima napa? Abdan. Kowe saiki sowan Muhammad abdan. Ndekne iku kawula atau budak. Kok dulu virokan teman-teman dari sepura lalu ke aku temu mata kodam apa-apa sing dhisik min zabi wa ma. Jadi diibadati Kanjeng Nabi. Kangen-kangen hadis iku lho, nama hadis iku nangis. Ya nangis tapi kangen-kangen ya nakalan. Nakalane ngene. Nabi lho gak iso nyafaati kan fayat guru khoti atahu allati asobamin fayat takhirok. Angger kau nyafaati eling salah. Nah eling salah terus isin. Nabi Ibrahim eling salah terus isin. Ada Muhammad eling ra apa-apa isi sepura. Walane nek kene disifati agan kok lho viral lalu patakot apa medasi. Eling ra penting wis apa? Sepura. Mau Nabi ora iso kan perkarane eling salah. Tapi Ibrahim ra iso mergo eling salah. Nabi Isa ra iso mergo eling salah. Pas Muhammad nek eling wis disebut. Ya nak kalah tapi pancen tenan. Mulane nak wong sing alim sing tahqiq ketika maca surat Fatah ya firalakal wa huma taqaddama min dzambi wa man ta'akhir nunjukno lan nabi berak nyafaati mergo wong ra iso nyafaati mergo salah. Nak salah kaya takhirah nah terus isin. Lah nabi salah ora salah wong wis disepuh. Kampune nabi sepuro gak wae tenanan nek ilmu budak nang gak wae tenanan. Karena Rasul dakwah tenanan ya wajar panjen Rasul. Kiai dakwah tenanan wajar wong kiai. Untuk kang ngangon wae kok dakwah tenanan. Iku aneh. Lah Nabi Muhammad senengane mau dadi abdan. Kula maca hadis niku nangis. Kula punya sanad sampai ke Kanjeng Nabi dari guru-guru saya. Dan saya baca di hadis sahih. Kanjeng Nabi itu pernah ditawari, "Ya Muhammad, khayyarani Rabbi baina an akuna rasulan malika wa abdan nabiyya." Ketika puncak Nabi itu dekat Allah itu disuruh milih, mat kowe iku iso dadi rasul sing raja kuwan. Utawa kowe milih dadi abdan nabi ya. Ora abdan rasul tapi napa abdan nabi. Apa kowe mau dadi budak, dadi kawula sing dadi nabi. Fa'asara Jibril antawadhu li rabbika. Saat Allah mukalamah ben Nabi Muhammad itu pinggire wonten Jibril. Fa'asara Jibril antawadhu li rabbika. Niku tenggene Musnad Ahmad. Hemat sing sopan, sing tawadu. Faktar tuan aku na abdan nabi ya. Aku milih jadi abdan nabi. Nabi milih mau terima jadi kawula. Mergo jadi kawula ku enak. Nak salah yo pantes, nak apik koyo keluwen. Lho nggih to. Wong awam nyumbang masjid tak juta. Tukang ngangon wedhus luwe akeh dibanding kiai nyumbang 10 juta. Wajar sing ngugemi masjid nyumbang paling akeh sing kuwasa sing didang. Ketua madrasah nyumbang madrasah 10 juta. Ora ketua apa wong awam tukang ngon wedhus nyumbang 2 juta. Kira-kira pangeran nilainya kayak ndi? Sing ra melok-melok. Iku hebatnya Nabi Muhammad. Beliau mau sisihna mau abad. Aku mau kawulane Allah sing dadi nabi. Maksudnya jadi nabi apa? Berfungsi jadi mediator, jadi mediasi antara langit dan bumi. Tapi tanpa status Rasul. Maksudnya seperti nak Rasul. Nak Rasul itu nasibnya kayak Nabi Musa, Nabi Nuh. Yaitu dikai kekuatan sing supra, sing yaitu Nabi Nuh duwe tufan. Akhirnya banjir bandang. Nabi Musa duwe tongkat. Nabi Isa duwe suwo. Wong mata iso disuwo urip. Wong picek iso mati. Mergo Rasul di kekuatan mukjizat sing dilindungi langit. Nah, kan ora Nabi Muhammad tepak-tepakan. Tepak ya umat Madinah ora tepak ya mati tenan. Wong Nabi Muhammad disifati ning Taurat itu nak ndonga nak tepak Madinah tepak ora lucu sifat kok ngono. Tapi itu justru kelebihan Nabi Muhammad iku posisine be pangeran bener-bener kawula tanpa kontrak polisi. Nah Nabi Musa aku kontrak politik. Misalnya Nabi Musa diinterupsi, Musa kowe saiki dakwah ning Firaun. Nabi Musa wedi, fa'u jatati nafsi khifatam
Musa dene wedi. Wong kok ngadepi napa? Fir'aun. Lagi pangeran ngendikan la taqofa innani ma'akuma asma'u. Kowe aja wedi tak lindungi lagi wani. Nabi Muhammad mawarat orang kok. Artinya Nabi Musa wani wajar mesti sama Jibril. Nabi Muhammad lawaran apa? Bagi kiai defisit kendel wajar defisit saiki. Kayak kula nu lawaran ora defisit saiki. Militer kendel, polisi kendel wajar gopek. Mulane hebat Nabi Muhammad yang dia bisa lu lawaran. Ora usah kontrak politik be Allah dilindungi. Bareng joto dia bro tenan. Paham ya? Wantem yo tiba tenan. Diusir ya kelunto-lunto. Pada Nabi Musa diusir melewati laut sebelah. Laut merah ini ya liwat mentang-mentang gak ono kota. Nabi Nuh mutong mentang tofan banjir ban. Muhammad lawan gak dibawa. Bisa loro tenan. Delek ni gua sur roti kile wong kafir dredeg tenan. Ngomong ora bawa tongkat apa. Mulane kula nu ambek Nabi Muhammad itu penggemar berat. Kula nu mulai dadi kiai itu paling siap ina. Gua ubale biasa bisa wong iki kaya urip kula gak wong awam. Ngata-ngata saran kula sak asile Gus sak mulyane jenengan kok. Terjadi saya. Yo malah sing mulya ngene iki cangkem wae. Wong saya ilmone kula nu pengagum berat Nabi Muhammad. Jadi carane urip kula nggih ngaten iki. Kula nu pede pas mulang ngaten iki hakem. Kula pede pas mulang ngaten. Mergo pas mulang niki berarti kula sedang marisi Kanjeng Nabi sing nyatu alaihim. Di luar mulang kula boten. Ane kata tiyang sing jagal itu. Gus Pak nak mulang lucu nak ditamoni kok ra enak kabeh. Engko kula pede pas mulang Pak. Mergo kula yakin pas bener. Engko bar iku ra pasti bener. Jadi umat ini umat waras itu, kemana waras? Sing karuan mulang hadis kok gak waras. Paham nggih? Lah nek sing mulang hadis darane apa malah parah. Jadi kula nanti pede mergo mesti pas napa? Parah. Nah di luar iku kula ora apa pas waras apa ora pas. Akhire mboten pede lho, mergo gak yakin pas napa. Mungkin kula salat pede malih. Mergo munajat mbek pangeran mesti waras wong pas salat mosok ora waras. Itu sirrul aulia. Semua wali, semua ulama pasti punya watak begitu. Delok batinnya di Pandi Gelang, Mbak Fadl Tenori, Mbak Misbah. Rata-rata tidak nyaman dengan tamu. Bukan berarti mereka sombong, enggak. Mereka itu merasa dalam posisi yang enggak mesti benar. Tapi nak sholat kita pecah, dia mantap mesti benar. Sholat keliru nih sholat dengan TV. Namun yang pecah mesti benar. Bener lah mancir ini. Menurut ulama aja jelas paham, bodoh paham. Mereka bodoh di sandi, cara militer bodoh gajah apa? Gajah sandi ini. Aman ora paham. Iya. Kok ngono piye? Ngono wae ra ulama gak paham. Ora ulama kok tebak ulama. Lah ora ulama ya tebak padha ora ulama Paham? Ora ulama kok tebak no. Ora karep. Padahal kok iki alim teng Indonesia nek ditamoni mboten napa? Mboten nyaman. Bukan karena apa-apa, mereka dalam posisi yang tidak yakin benar. Paham ya? Tapi kalau pas ngajar kan mesti bener, itu pede. Aku langar ini agar mulang disumpah temen, itu biasa di sini. Tapi pas mulang itu pede, itu bener. Muswarik bahasanya, bawa iblis, bawa aku wani yang pas bener. Nanti mau saya tanya iblis ya wani juga, yang mulang lagi bener. Lagi umat apa? Bener. Ya kan di Nabi teng riwayat nganti ngaten. Aisyah lu nak iki persis ngaten, kula gak datang. Nak wonten mendung mega. Itu metu. Jadi tarot jaja yaumi. Jadi Nabi kan tarot ya ana unsur kados corong sakniki kados unsur jadab tapi boten jadab sing semua itu. Kaya boten nopo. Boten nyaman. Bukan apa ya, karena beliau tidak yakin kalau sekarang itu sedang baik atau tidak. Misalnya begini, orang mendung itu kan dalam sejarah Quran kan salam maro'ahu aridum mustaqbilan apa? Audiyatihin. Qalu hadza aridum mumtiruna. Jebule bal huwa masta'jaltum bis rihun fiha azabun alim. Ketika ono mendung itu potensinya kan hujan. Nah hujan rahmat, tapi potensinya juga hujan berdes, hujan bencana. Cuma kita karena kulino tomak, kulino hati atas, mesti haza aridum turuna. Itu mesti mendung di nurono Jebule mendung itu balua mas takjal tumbi. Itu mendung
Bahkan Nabi wong saleh sing iki orisinil tiap roh mendung ya membayangkan potensine iso mumtiruna, tapi potensine ya iso adabun. Jika Nabi dedek mlebu metu. Ya Rasulullah wonten apa jenengan mlebu metu? Iki ana mendung. Mendung iso mendung sing gawa rahmat. Mendung sing gawa akhirnya Nabi dedek. Mergo dekne wong adar tenan dekne kawula ora roh bedake Allah piye ya ora roh. Dan beliau yakin sekali bahwa setiap saat Allah iso bentuk itu jadi ada. Meskipun ya iso wae rupa roh. Akhirnya Nabi berdek, paling berdek terus istinat ning Allah. Terus donga, Allahumma hawalena wala alaina. Ya Allah, mau jadi udan di Ghaisa Mughisa, sahan mubarokan. Sampai udan itu didongani di Nabi Mughisa jadi udan sing berkah, sahan mubarokan. Wala tasa. Karena saking pun apa ya, keotomatisan Nabi dengan Allah itu budiya betul. Nah kita kan gak tahu budiya belas. Kayak Allah kan yang ditebak, mendung ya Rahman. Paham ya? Itu wadah berarti ada Rahman, hanya berhadun Nabi dasar dablek, paham ya? Paham ya? Nah Nabi tidak begitu, bahkan mendung karena pernah ada kasus itu kaum Nabi Adil, kaum Adil ketika mendung salam maru audu aridum mustaqbilan wa audiatim ketika mendung bergelayut qalu hadza aridum mumtir entar itu mendung apa udah jibril balwa mastajal tumpiri tumfiha ada bin alim tudam mirukulasihim fi amri nawa rabbi. Ibu kula mau sering tangkep. Kus kali-kali urip bayang. Kula rai menjenan tidak mulang. Hasilnya perkara kula mboten yakin. Kula arate tidak mulang. Jadi kula ora pasti waras. Jadi dia kula kan tahu diri dong. Artinya tahu diri ya tahu diri. Makanya kula nu nak mulang sing nganggo kitab. Karena dengan nganggo kitab kita dipandu misalnya mulang Quran dipandu Allah, mulang hadis dipandu Nabi. Karena ada teks. Dina nom kali kamu kitab kok PD yo ngawur pada ke wa alam tapi sing jelas niku. Itu hebat lah, orang PD dengan paham ya. Karena kita ngadepi hukum wal, ngadepi apa? Itu Nabi Muhammad. Ketika itu semua, setiap hari begitu. Wonten apa mawon? Lalu marah barang biasa. Nabi mesti donga ya Allah, antas sahibu fis safar wal khalifatu fil ahli. Allahumma inni a'udzubika minal dubna fis safar wa ka'afa fil mungqal. Akhir luang. Ya Allah, luang kula ni paringi lunga sing berkah. Ampun sampai keluarga kula wonten napa-napa antas sahibu fis safar wal khalifatu fil ahli. Wonten napa mawon Nabi itu tingkat kegrogiannya tinggi karena beliau sadar betul hanya dan ini balik tenggelar napa abdan setiap. Nah Nabi Musa ora karena mentang-mentang rasul apa tekan jalan. Paham ya? Kemudian ada tongkat sate ya. Bapak kok apa? Tongkat apa? Mau disebutkan pinggir wae diganggu. Paham ya? Nabi Muhammad itu negara apa? Pas perang Uhud dipanah sempal tenan. Untune ge sempal tenan. Wong duwe ari sih sikile ge satu tenan. Diuber Abu Jahal ya lari-lari tenan. Nabi Musa kok Abu Jahal ora anak bola tentarane nggo tentar tegak beres. Sudah selesai. Mulane kalau sampeyan ketemu pangeran, ambek Nabi Muhammad itu makome langit di bumi. Terus Nabi Muhammad kok nekat gak apa, Mas? Gusti atal sing perintah jenengan iki kula nekat. Tapi kan tak jamin tak selamat ten mboten penting. Wong kula kawulane jeneng. Tapi muter ngumpul ditakoki ngono. Sampe kok pede kena apa? Waduh, paten apa mergo tongkat. Alasan. Boleh iki percaya pokokan. Bulet Nabi Musa bulet. Kitabe bulet. Oh, Muhammad damai. Wong abdan, apa? Lho ini tenang putri guyon khas ulama. Tapi memang begitu. Kalau pulau Simen ketemu pengiran aman. Iya, rapat dia, ulama rapat dia kan damai. Pulau gaya aku ke wong awam. Kayak wong awam sama kita tuh saling banget. Lah anak terbanan, masa kita keliru, terbanan jadi keliru. Ngono wis tak prito. Ora kula yo kerja kok wong awak mangkir iso kula tempatan mek anak kula. Dadi ngalim wis luwes. Kok bisa di pasar kok napa? Ngalim. Wis luwes, maksudnya napa? Luwes. Jadi ketendang terus ya. Jadi kula pengagum berat dengan Nabi Muhammad. Kula nak maca syafaat nangis tenan. Karena Nabi Muhammad itu memang luar biasa.
Santri sarang sing nemekan sampean takoki, pas tengah Ka'bah do derek kula. Gus dungo napa jenengan? Tak nemu lama tertentu. Iki rasa ndonga ngaji ya aku ngene ngaji. Niku kula ijazahi ayat Rabbana wa fa'tihim rasulan minhum yasu alaihim ayat. Wes kita tabiat sing arepe Ka'bah, nah yen ke santri ku tenan. Sifate nabi sing iki lho eling-eling nganti mati. Iku sifate nabi sing selalu berkomitmen mulang. Yasu alaihim ana email ayat. Mantu, jelas ini. Nak mesti gue dong, sebenarnya nabi aku. Ini rasanya kalau parah dengan Nabi Muhammad karena kita bawa amanat sing jadi sifat lazimai kaji Nabi, sifat sing bawaan Nabi. Jadi ya soalihin. Lalu ciri utama ulama ini kudu mulang. Ya soal nasib mulang terus murid jelas-jelas ini yo, rasa-rasa. Nak gue pancen ngaku abdan yo ora nuntut apa-apa, wong apa sama ab. Kena nuntut, berarti ngerasa ulama. Ulama tidak dihormati. Lah nabi nak ngerasa abdan. Kamu lo ketemu kamu lo disaling nuntut. Ya, bukan rasa nuntut. Wadah-wadah apa? Tahu. Jadi berarti Nabi Muhammad. Ini Jibril itu ngekei isyarat. Sendiri riwayat Musnad Ahmad. Fa'asaro Jibril antawaduk. Lihat jika mas yang sopan. Maksudnya sampai milih jadi rasul. Kalau milih jadi abdan Nabi ya. Abdan apa? Nabi. Artinya Nabi tetap jadi mediator antara langit dan bumi, tapi tanpa fasilitas yang keren. Karena misalkan di tongkat, paham ya? Nabi Nuh di Tofan, Nabi Sulaiman malah paling lebih tua paling buntit. Kebukan fasilitas, angin doyan, jin doyan, setan doyan. Wa minasayati ini mayyahusuna lahu wa ya'maluna amalan. Dunal setan dipekerjakan jin. Lho tekan wedoane ya akeh sahabat kira. Mulane Nabi Sulaiman paling duri ngene napa? Wasgo. Dadi nabi fasilitas. Wah, kok Nabi Sulaiman tang dibari-bari Nabi Sulaiman akhirul anbiya dukulan al-jannah. Audit suwe kok kowe iku. Aduh, amat ora awal kira apa Nabi itu. Yo Nabi numpak parah, Nabi itu paling parah. Nganti Abu Bakar tukaran di Fatimah, gara-gara Nabi itu parah, urusan dunia itu parah. Mau berhentikan pula bahwa Nabi itu secara kenegaraan itu punya kumusil humus dari tanah Fatas dan Khaybar. Paham ya Mas? Saking tanah Fatas dan Khaybar. Wong duwe kumusil humus itu amen sering ngendikan nahnu ma'asyiral anbiya la nuritu matarokna sedekatun. Aku iku Nabi ora pantes donyaku jiwa. Lagi kabundut Fatimah ku kere. Ya lo warisan ra oleh Abu Bakar. Mergo wasiate Nabi. Donyane Nabi ra iso diwaris, akhirnya dadi betul. Tak ngamal di urusan dunia ora ber. Ramal-ramal belajar urusan dunia ora ramal-ramal. Sampai anake lho ora oleh melok-melok Fatimah. Sampai akhirnya jadi geger, jadi sejarah Fatimah geger sinten? Abu Bakar. Dunia sih kalau dari Mataram napa? Sudah. Paham ya? Wah bebas kita, kan? Wes ngono kon private pengenan ku dino tuh Allah akhiri miskinan wa amin nih. Ubahe Nabi dari panutan donga iku ora wani. Allah akhiri miskinan wa amin nih napa? Bisa sate yo waktu ni fi zumratil masakin. Oh kira dhewe. Ora nang dadi kiai ku dono sing ngawur kaya kula. Mergo paling rodok wani. Lho kula cara marat paling wani. Kula kan ra biasa terhormat, kan biasa mau. Kula urip dhewean nggih biasa dihormati wong ngene apa? Wong kula biasa ning pasar takok. Anak iki Nur Salim niku lho, sing alim Gus Bak sing sinten takok itu kula. Oh, tapi niku rapati kena diatur jam tuh ya. Enggak, wong alim ora kena diatur. Wong alim kena diatur ora ngalim kok. Saking awam kula. Mana sama rasa GR ada terus ngaji aku terus apa kontrol apa ngerti orang rasa susah bro, bukan rasa susah, mau abdan, wah macam sama mau kena kelas apa ab, lalu itu dilalah, kita anak nabi itu panjang wahyu, wama yang tiku anil hawa in huwa illa wahyu, ini kira hadis sokai gawe kaji nabi ini pati awal itu abdan, apa? Dilalah Quran kingotan, nah, yang terkait Nabi Muhammad itu Quran mesti nyebut abdan. Subhanallah di asrof di abdi. Semua binu abdan.
Ara'aital ladzi yanha 'abdan. Waktu ulama isma abdan itu artinya apa? Itu hebatnya Nabi Muhammad. Wong Nabi paling hebat Quran hadis nak nyebut trimo. Itu ora ditambah kiai tersinggung. Dianggap wong awam Nabi mu dhewe trimo memang ini ngaji sensitif jauh orang bukan bener. Mungkin ada BPD umat bener. Pas waras. Pas apa? Pas waras. Mungkin apa ngaji ya bawa awam. Lagi pas apa? Pas waras. Menyatakan ngoten. Sampai sing hafal hadis istilah Nabi paling banyak abdan. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdil kitab wa ala rasulihil kitab. Ala 'abdihi kitab. Mergo gelar abdan gelar sing bebas hambatan. Mlebu swarga iku online, super. Mergo abdan. Nabi Musa pun saya aku takokke kok pede kasih Fir'aun. Tidak dari tongkat mesti nyebut tongkat. Wah, jebule cerita tongkat. Cerita apa? Mana kula ngerti saya kisah baru ora pati tak tahu kok. Kuwatir kula Nabi Musa. Keluarian peboyong dijajah kisah baru WhatsApp kisah macam-macam. Bisa menata. Mboten pati kula sampul ketok mboten full kobil tuwah, mboten pati kobil tuwah. Ketok. Ya gara-gara niku kula patir kagian audit, kagian apa? Ini gak bebas napa? Tenang iki sampeyan kepengin lakon sak kuat lakon ora yo. Ora kok repot. Yang jelas niki Muhammadan napa abdan, paham ya? Abdan apa? Qad ufira lagu mata pada meminta ngono. Qala Rasulullah fayatuni mongko padha teko sapa kalkune ingsun. Pas adine mongko njaluk izin ingsun ala Rabbi ing atase pangeran ingsun. Fayudan mongko den paringi izin sapa li kedhe ingsun. Saiki faiza ana ra'aituhu wa qatu napa? Sajid. Iki ngetokno nggih nek keterangan ulama mesti selaras. Kula wau kan mulai ngaji ngelem-ngelem sujud. Nabi pertama untuk syafaat juga dimulai faida anaro etuhu waktu nabo. Jadi Nabi pertama nyuwun syafaat ora langsung jadi syafaat pokoknya setiap kali madhep Allah posisinya nabo. Mboten njaluk, guys pokoke madhep Allah jadi posisine sujud mboten njaluk syafaat mboten. Akhirnya Allah piyambak sing pirsa. Saya duuni masya Allah. Pas sujud ke Allah ditinggal. Jadi juara Allah ya gampang nak ditinggal kan sujudnya suwi. Langsung tidak Allah ngomongan kan sujudnya ratu. Payu kalu mau kaden ucap napa ngene ya Muhammad irfa ra'sak kultus mak saltu tok. Jadi sing nyuwun kan njaluk malah Allah ketika Nabi setiap kali madhep apa kan langsung sujud. Nabi meneng ae. Ya namung muji-muji pangeran mboten nyuwun syafaat mboten paham nggih namung muji-muji kinten pangeran. Pangeran piyambak sing memberi hak mat siram angkat. Kultus mak kuwi ape ngomong apa tak rungokno. Wa saltu tok kuwi ya apa tak ke? Itu Allah sing jauh, sing memberi fasilitas itu, bukan permohonannya itu. Nah, Nabi diambak, yang penting ngadepi Allah posisinya itu. Mungkin lewat ngaji ini, sama dengan pulau sekuler yang modern, pulau ini ulama orisinil, nah pas warat yang tadi, ulama apa? Orisinil. Yang penting urip ngene sujud, paham ya? Ngene apa? Pulau modern sering sujud, sampean sing bathuke docapan ora tau napa. Oh, pulau modern itu nang sujud maksudnya. Beri al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hamdan ya badiya samawati wal ardi ya hayya qayyuman dzal jalali. Allah ritanah wa zurriyatuna wa ya Allah wa zurriyatuna man ahsana rasulaka Muhammad dan rasulullah alaihim ayatika ya alimuhum kitab wa hikmata wa zakkihim innaka antal aziz. Wa rasulan kana lil alamin nuran wa rasulan rahmatan lil alamin wa rasulan ilahana ya Allah anta qayyum samawati wal ardi fatih aktimna fi rahmatika fi afatik wa aktimna ya Allah bi kaulikal jabbar hatta nuktimu ilaika ya Allah wa anta an-narun wa nuktimu ilaika wa nahnu ya wa sajiduna laka hamiduna laka musabbihuna laka ya Allah wa inna la nahnu sawfun wa inna la Subhanakallahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika wa midada kalimatika rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.